Bungkuk, suara pungguh. Apa itu? Dompet siapa ini ya? Tuh, gue buka dulu dah. Deh, duitnya cepean. Dompet siapa ya? Kantong dulu dah. Nah ini nih, plastik ini mah, suwe banget, kemana ini gua, dompet gua pusing banget kepala gua, ah. Lah, mana santa bukan? Ngapain korek-korek we roronggosan gitu? Korek gawean gua ya. Lu ngapain tak di sini? Nyariin dompet. Nyariin dompet? Iya. Dompet gua hilang. Dompetnya yang bagaimana sih? Warna hitam, duit gua tahu sendiri lu gepokan. Yang botak begini. Lah iya. Tadi gua nemu dompet di sono noh. Nah, mana? Ini bukan? Lah iya benar. Ini dompet gua hot, lu ambil kali mah. Lu gua nemu tadi di jalan sono. Oh, coba gua periksa. Untung gua yang nemuin lu. Oh, tuh bukan apa-apa, gua kan percaya orang percaya sama lu mah. Lah, ini duit gua recehan semua. Apaan tadi duit gua cepean mulu ini, Dang? Sengaja tadi tuh gua tukerin di warung. Lah, lu ambil kali. Loh, bukan udah gua ambil, kemarin gua sama nemuin dompet lagi. Terus? Gua kasihin ke orangnya. Iya. Duitnya cepean mulu. Loh, terus? Gua ngarep-ngarep, gue kali dikasih anu komisi. Ora katanya alasannya, ora ada receh, cepean mulu. Buset. Makanya gue inisiatif tadi tuh nuker warung. Gue tukerin. Pengen duit komisian lu? Lah iya. Buset, duit gua ditukerin, emang pengen uang lebihan lu. Lu daripada hilang semua lu cepet. Buset. Nih, nih, nih. Tuh, cebuan gua udah buat lu mah. Udah ngepas itu gitu. Ah. Iya bagian gue mau cobaan, yang penting kan dapet, ah, komisi. Susah kalau ngomong sama pentil ninjo mah. Let, masih mendingan gua pentil ninjo. Lah daripada lu jampe sayam.